Pas itu satu. Ambodo. CN kalau bisa lagi. Parah. Nice. Mampus. Babasa. Tiga squad. Tiga squad satu orang. Oke, siap. Enemies ahead! Enemies ahead! Oke, bro. Orang Ambon kah? Iya. Beta ngala sama, beta jua Ambon ni. Beta tuh mikir orang beta seng pake Estes. Iya, iya, iya. Wah, jarang ketemu orang Ambon maeng random bagitu. Enemies ahead! Bruh. Wih, rame di sini. Di bawah sini ada nih. Enemies ahead! Beta ada kas jatuh satu di sablah sini. Beta masih pake Uzi. Di dekat dong situ ada orang. Enemies ahead! Sabla jalang ada lai, sabla jalang, sabla jalang. Enemy spotted. Sabla jalang jatuh e. Dong samua di sabla blakang. Seng, masih ada di dong situ lai. Beta pung sabla jua kapa? Knock satu. Iyo, itu tenga jalang. Iya, iya. Beta pung sabla sini. Iya, Kak. Ya Allah, dia jatuh di kamana ni? Ini satu orang. Oh, jatuh. Siap di beta, sabla. Iya, iya, dia jatuh luar e. Siap, siap, satu jatuh. Satu jatuh, dong di luar. Ya Allah, rata. Beta su lia akang dari tadi itu. Step foto. Step foto di nomor berapa? Oh iyo, di blakang ni. Di blakang, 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 blakang. Watch out! Satu squad, Cok, satu squad. Iya, iya, iya. Dong di rumah ini. Enemies ahead. Rumah itu. Ada smoke tuh. Dong mo maju kapan? Nah, dong mo rush. Oh, dong mo lari. Oh, dong kabur. Ada, ada, ada. Satu talapas. Yang ambe oto e. Dong di rumah ini. Watch out! Enemies ahead! Dong di rumah, dong di rumah. Ya, ya, ya. Beta di muka. Beta ambe oto e. Beta pas, pas. Langsung ke, ke. Oh, dong su tau. Ah, nice. Dong jatuh kah? Jatuh kah? Iya, iya. Beta rush e? Satu, satu. Ada bakas sniper, Bang. Dalam rumah, dalam. Gas, gas. Oh, di dalam. Iya, iya. Yalah. Di luar kanal, di pas itu satu. Satu kawan. Help! Mari, mari, mari. Tinggal satu. Mari, beta pegang dolo. Satu, satu. Di atas. Ya, tangga, tangga. Di satu, satu. Iya, iya. Di atas, di atas, di atas. Santai, santai, santai. Baku pegang sa, baku pegang dolo. Ada bom. Sedia sendiri. Ah, santai sa. Nanti beta pegang dong. Nomor 4 kamu, kai? Help! Bro, bantu pegang nomor 3. Bang, Allah. Seng maceng, pegang dolo, beta sara pegang tu. Sabar, sabar. Nanti nae sama-sama, nanti nae sama-sama. Nanti nae sama-sama. Tunggu kaka nomor 3 isi dara dolo. Santai sa. Ambodo, woi, mampus. Ya Allah, tamang mati kah? Ya Allah. Sorry, sorry, sorry. Beta tagai, beta tagai. Tagai di dalam pung apa? Jang marah. Nanti jaga invite beta akun, dua-dua akun ni nanti invite-in dolo, nanti beta kasi beta ID akun basar lai. Lah, supaya kalo katong mo mabar, jaga mabar. Kayaknya ada rumah. Oh, ada oto, ada oto, ada oto. Oh, iya, iya, iya. Kimai lo. Ah, zona dolo. Kas tinggal bagitu. Mo rush lai mar zona lai ni. Sabar. Katong maso sini sa. Jaga dolo rotasi. Cukar e. Apa tu nih? Benar, ke rumah. Rumah itu luar zona. Oto su ancor, mampos kamong. Eh, orang apa? Dia sandiri saja. Dong pung oto ancor tuh. M24. 24 kah? Iya, M24. Lantai 2. Oh, itu dia ada. Lantai 2 sebelah kiri. Pokoknya tuh. Angka kapala deng jatuh lai. Parah tuh. Di jandela ini, kiri nih. Enemies ahead. Lantai 2 sebelah kiri. Lari sona dia tuh, mati dia tuh. Ah, ada oto lai, ada oto lai. Ada oto lai. Oto lari tarus e. Anjret. Mati. Katong pi. Mati, mati, sabiji sa. Mari, bro. Beta kaget bata chat tadi pas dirosok. Beta kas mati mik, ih, wangala orang Ambon tuh. Paleng jarang barmaeng dapa orang Ambon. Paling susah, paling susah. Beta biking, weh, ini ada orang ini. Ya. Wangala rame, cok. Rame di rumah lai nih. Rumah kanan. Tuh, ada komputer ras. Ya, komputer ras. Watch out! Ada, katong gabung. Ada, ada, ada. Diam, diam, diam. Ya Tuhan, cuma satu. Ada yang bagi di bawah sini. Iya. Dia kurang keras. Musuh yang su mati kan, ada piti di bawah sini. Oh, iya. Oh, wah, dong ini nih, tuh sadis sih. Ada, bro, beta bawa. Ah, katong pigi ka atas gunung. Dari apa, supaya di atas gunung baru turun. Oke. Taku ampe ada orang di atas ini. Nah, itu. Ki binatang ada baru bilang kan. Santai saja. Aleh, baru sona di dong, aleh. Di sebelah mana, eh? Kalo su dengar step, dong pung step bilang. CN kalo bisa, kan? Parah. Nice. Mampus. Udah rata-rata. Katong dua kasi bala dong. Kas tau kalo Ambon tuh karas, e. Kurang kan? Soalnya masih basar, masih lumayan basar ini loh. Ya. Oh, di bawah nih. Enemies ahead. Ada buggy di bawah sini. Ada buggy di bawah nih. Enemies ahead. Dia buggy ka bukang, eh? Ah, ini di belakang nih. Oh. Babasa, babasa, babasa.